silnik kręci, ale nie odpala. Jakie mogą być tego przyczyny? To wszystko, co powiem, również jest napisane pod filmem. Pierwsza możliwość: silnik kręci, ale wałki rozrządu nie obracają się. To niestety najgorsza opcja z możliwych. Oznacza zerwany rozrząd. Jeżeli nie ma osłon wałków, to aby zobaczyć, czy łańcuch rozrządu obraca wałki lub jeden wałek, wystarczy odkręcić korek wlewu oleju. I kiedy zakręci się kołem pasowym wału, tutaj akurat są osłony wałków, dlatego tych wałków nie widać, ale jeżeli będzie sytuacja, kiedy nie będzie tej osłony, to kiedy zakręci się kołem pasowym wału, a nie będzie widać ruchu wałków, to oznacza zerwany rozrząd. Zerwany pasek jest jeszcze łatwiej sprawdzić niż zerwany łańcuch, zaglądając pod plastikową obudowę paska rozrządu. Tutaj akurat jest łańcuch, dlatego nie można tego pokazać. Przyczyną nieodpalania może być niekoniecznie zerwany, ale też przestawiony rozrząd. Taki przestawiony rozrząd często generuje błąd na którymś wałku rozrządu albo na obydwu wałkach. I żeby zakręcić wałem, to najprościej będzie pociągnąć tutaj paskiem, tym, który napędza również inny osprzęt, i też on idzie tutaj dookoła pasowego wału. Nie zawsze jest to łatwe, ale czasami da radę po prostu tutaj z całej siły spróbować zakręcić paskiem, równocześnie z którymś kołem pasowym wału, z którymś kołem pasowym jakiegoś osprzętu. Tutaj widać ruszyło na pompie wspomagania, dało się delikatnie to ruszyć i będzie widać ruch wałka. Mówię, tutaj akurat tego nie można pokazać, bo tu wałki są usunięte. Druga możliwość: aktywowany bezpiecznik uderzeniowy. I rozwiązanie problemu można znaleźć, znajdując w sieci informacje, jak dezaktywować aktywowany bezpiecznik uderzeniowy w danym modelu auta. Zdarza się, że po wjechaniu w dziurę lub po jakimś innym uderzeniu bezpiecznik uderzeniowy aktywuje się. W każdym modelu bezpiecznik uderzeniowy jest w innym miejscu, na przykład w Hondzie Civic UFO. Ten bezpiecznik uderzeniowy znajduje się tutaj za tą zaślepką, tutaj z boku. To trzeba ściągnąć i tam jest taki przycisk, który należy wcisnąć i dezaktywuje się ten bezpiecznik uderzeniowy. I właśnie w Hondach ten bezpiecznik jest bardzo czuły. Czasami wystarczy wjechać w dziurę, żeby on się aktywował, czy uderzyć się mocno w deskę rozdzielczą. Natomiast w BMW taki bezpiecznik jest na klamie plusowej, czyli tutaj. I rozłącza on prąd w całym aucie podczas stłuczki za pomocą malutkiego ładunku wybuchowego. Ten ładunek powoduje, że ten kabel po prostu tutaj wysuwa się z tego. Trzecia możliwa przyczyna: brak masy, czyli brak przejścia minusa do rozrusznika. Aby wyeliminować ten brak masy na rozruszniku, trzeba dołożyć masę do silnika lub do rozrusznika z metalowej części karoserii, albo do łapy silnika lub do obudowy rozrusznika za pomocą kabla rozruchowego. I może masa właśnie skorodowała i rozrusznik nie ma prądu, żeby zakręcić. Jak widać, tutaj właśnie jest minus z karoserii podany tutaj po prostu na silnik. Jest trochę ryzykowne, żeby to podłączyć do rozrusznika, dlatego że tutaj jest kabel plusowy i żeby nie zetknąć minusa z plusem, bo wtedy dojdzie do zwarcia. I takie dołożenie masy do silnika właśnie polega na tym, żeby dołożyć masę tutaj z karoserii gdzieś do jakiejś części na silniku. Czwarta możliwa przyczyna: uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu. W diagnozie tutaj pomoże sczytanie błędu komputerem i czasem pomoże skasowanie błędu, aby odpalić silnik. I czujnik położenia wałka jest łatwo wymienić, bo jest tutaj na górze, na pokrywie zaworów. I pierwsze objawy to często nieodpalanie na ciepłym silniku. I właśnie pod tym czujnikiem znajduje się wałek rozrządu. Piąta możliwa przyczyna: silnik kręci, nie odpala czujnik położenia wału. Jeżeli silnik kręci, ale na obrotomierzu nie pokazują się obroty, to świadczy właśnie o uszkodzonym czujniku położenia wału, ale nie wałka. To są dwie całkiem inne rzeczy. I to on odpowiada za pokazywanie obrotów silnika. Silnik pozbawiony informacji o położeniu wału lub otrzymujący informacje niezgodne ze stanem faktycznym może odczytywać jako niezidentyfikowany błąd, a to z kolei może prowadzić do zatrzymania pracy silnika. W Toyotach uszkodzony czujnik położenia wału powoduje, że komputer całkowicie odcina iskrę do świec i może być też skorodowana wtyczka od czujnika położenia wału. Skorodowane tutaj, zobaczyć, czy nie jest zaśniedziałe, można przeczyścić, spróbować. Siódma możliwa przyczyna: awaria pompy paliwa. I jak to sprawdzić? Posłuchać, czy po przekręceniu kluczyka na stacyjce na pozycję zapłon słychać przez sekundę lub dwie ciche buczenie pompy paliwa pod tylnym przyciskiem tutaj z tyłu. Jeżeli nic nie słychać, to prawdopodobnie
pompa paliwa przestała działać. Czasem pomoże zdjęcie siedziska z tyłu i uderzenie młotkiem w pompę, żeby odwiesić szczotki. I są one zazwyczaj pod siedziskiem tylnej kanapy, jeszcze tam pod osłonką. 7. możliwa przyczyna: zapowietrzony układ paliwa. Dotyczy to głównie diesli. Jeżeli auto jechało i skończyło się paliwo w dieslu, to trzeba odpowietrzyć układ paliwowy. Jeżeli układ zapowietrzy się również po wymianie filtra, może również się zapowietrzyć właśnie po wymianie filtra. Odpalanie na plak jest ryzykowne, bo można przytrzeć pompę wysokiego ciśnienia. Dotyczy głównie tych nowoczesnych diesli z pompą wysokiego ciśnienia, np. N47, która i tak już ma ciężkie życie w mocno wyżyłowanych nowoczesnych dieslach i zacznie ona opiłkować do układu paliwowego, zatykając wtryski. Diesel powinien zawsze odpalić na plaka, chyba że stracił kompresję lub zerwał się lub przestawił się układ rozrządu. 8. przyczyna: słabo naładowany akumulator 12V. Objawy to brak kontrolek na zapłonie albo tylko cykanie rozrusznika i brak kręcenia silnika. Rozwiązanie to: odpalić auto na kable i sprawdzić ładowanie akumulatora, bo może padł alternator, który powinien ładować akumulator, ale go nie ładował w czasie jazdy. To, że silnik kręci, to jeszcze nie świadczy o tym, że akumulator jest dobry. Silnik musi być kręcony z odpowiednią prędkością obrotową, do której potrzeba odpowiedniego prądu rozruchowego akumulatora. Zużyty akumulator nie ma siły odpalać, pomimo że jest naładowany do pełna i kręci. Może być niedopasowany do auta, np. mieć zbyt niski punkt rozruchowy lub być zużyty i jego napięcie za bardzo spada w czasie rozruchu. Można to zmierzyć multimetrem, spadek napięcia podczas rozruchu. Niektóre auta mają zabezpieczenie przed całkowitym rozładowaniem akumulatora i kiedy sterownik uzna, że i tak nie wystarczy prądu do odpalenia silnika, to nie zakręci nawet rozrusznikiem. Najbezpieczniej jest naładować akumulator prostownikiem zamiast odpalać na kable, bo duże skoki napięcia przy odpalaniu na kable są ryzykowne dla wszechobecnej elektroniki. 10. możliwa przyczyna: silnik nie odpala. Uszkodzony rozrusznik. Jeżeli odpali na pych, to na 100% świadczy o zużytym rozruszniku. Czasami może pomóc uderzenie w rozrusznik metalową rurką, bo może zawiesiły się szczotki. To jest właśnie najbezpieczniejsza metoda, która czasami pomaga to odpalić samochód, kiedy zawieszone szczotki są na rozruszniku i wtedy będziemy mieli już winowajcę na 100%. I oczywiście przy odpalaniu na pych można zerwać pasek rozrządu, tylko trzeba odpalać na wysokim biegu, na trójce. Jeżeli odpala na pych, to wykluczyć można uszkodzoną pompę paliwa, wykluczyć można rozrząd i wykluczyć można immobilizer. Zużyty rozrusznik może kręcić silnikiem, ale zbyt wolno, kiedy ma zużyte szczotki albo tulejki i jego obroty spadają. Rozrusznik ma ustawiony próg startowy 240 obrotów silnika na minutę, na przykład wtedy 270 obrotów na minutę. Jeżeli silnik będzie kręcił się wolniej niż zapis w mapie silnika, to sterownik nie poda dawki paliwa. Nie wszystkie silniki mają ten punkt rozruchowy, mają na przykład TDI i jest to ustawione po to, żeby chronić koła dwumasowe, które najbardziej zużywają się przy niskich obrotach. Ten próg startowy jest niższy w silnikach wzdłużnych niż w poprzecznych. 11. możliwa przyczyna: uszkodzony moduł zarządzania immobilizerem w BMW, nazywa się on CAS lub EWS w starszych modelach BMW, będzie powodował, że auto nie widzi immobilizera w kluczyku. Silnik będzie kręcił, ale nie odpali. Przykładowo naprawa może polegać na wykodowaniu immobilizera ze sterownika silnika. Do tego celu sterownik silnika trzeba wyjąć na stół i podłączyć się pod niego pinami. W BMW naprawa polega na zsynchronizowaniu modułu immobilizera ze sterownikiem silnika za pomocą programu INPA. Zablokowany lub uszkodzony rygiel elektrycznej blokady kierownicy może być przyczyną, że auto nie odpala. Częsta usterka w Mercedesach i BMW. Pojawia się wtedy na ekranie symbol kierownicy z kłódką. Pomóc może kręcenie kierownicą w lewo, prawo i równocześnie naciskając przycisk do odpalania silnika start-stop lub odblokowanie regulacji kierownicy i szarpanie góra-dół oraz przód-tył i równocześnie trzymanie odblokowania kierownicy. Kiedy ta blokada jest uszkodzona, to nie powinno się godzić auto na skręconych kołach, tylko na prostych. Niektórzy decydują się na całkowite usunięcie tej blokady kierownicy. Niedokręcone lub zabrudzone klemy akumulatora spowodują, że nawet ten nowy akumulator nie poda prądu na rozrusznik. Rozwiązanie to wyczyścić klemy akumulatora papierem ściernym i dokręcić je tak, aby nie miały luzu. To jest klema akumulatora minusowa, a tu jest klema akumulatora plusowa. Tu są bieguny akumulatora minusowy i plusowy.
Czerwony zawsze na plus, czarny na minusie. 14 możliwa przyczyna. Słaba kompresja lub na przykład poprzez podparty lub zawieszony zawór. Nagar blokuje ruch zaworu lub wytarte pierścienie lub dziura w tłoku, która wypaliła się, bo lał wtryskiwacz lub pęknięty tłok lub pogięte zawory z powodu przeskoczenia rozrządu. Jeżeli ktoś czyścił kanały dolotowe przy otwartych zaworach, to przyczyną utraty kompresji jest brud z dolotu, który dostał się między zawory a przylgnie zaworowe, pomimo tego, że nic nie jest w silniku uszkodzone. Kanały dolotowe trzeba czyścić przy zamkniętych zaworach. Aby sprecyzować, gdzie leży problem, przy takim nieprawidłowym czyszczeniu, to trzeba sprawdzić kompresję na wszystkich cylindrach i jeżeli dodanie kilku kropel oleju na cylinder polepszy kompresję, to przyczyną słabej kompresji będą pierścienie. Zbyt niskie ciśnienie na listwie wtryskowej. 15 możliwa przyczyna. Tu jest czujnik ciśnienia na listwie. Najprościej będzie sprawdzić ciśnienie na listwie komputerem lub manometrem. Przykładowo dla tego silnika, który tutaj jest M57. Ciśnienie na listwie to 300 bar na wolnych obrotach. Za niskie ciśnienie paliwa może oznaczać również zapchany filtr paliwa. 16 możliwa przyczyna. Zacięta w pozycji zamkniętej klapa gasząca w dieslu. Ona powinna być otwarta cały czas. Zamyka się tylko podczas gaszenia silnika z kluczyka. Chroniono silnik przed rozbieganiem się. W serii 1 E87 mogą być awarie, wiązki przepustnicy. Jest to problem dość znany w tym modelu. Jest to 17 możliwa przyczyna. 18 możliwa przyczyna. Uszkodzony kluczyk. Żeby to wykluczyć, trzeba odpalić auto drugim kluczykiem. 19. Kiedy dźwignia automatycznej skrzyni jest na drive lub na R, silnik nie odpali, więc może być uszkodzony czujnik położenia lewarka skrzyni lub źle ustawiona linka wybieraka w automacie. Kiedy podczas kręcenia silnikiem z rury wdechowej nie wydobywa się ani para, ani spaliny, może świadczyć to o całkowicie zapchanym filtrze cząstek stałych DPF. Otwarta maska. Jeżeli jest czujnik otwartej maski w niektórych autach, nie pozwoli to odpalić auta. 22 możliwa przyczyna. Omyłkowo wlana benzyna do diesla albo odwrotnie. Zapchana odma, czyli odpowietrzenie skrzyni korbowej. Żeby to wyeliminować, wystarczy odkręcić korek wlewu oleju i próbować odpalić lub odpiąć przewody odmy od pokrywy zaworów. 24. Uszkodzony sterownik silnika poprzez np. zalanie w BMW lub przez wadliwe fabryczne umieszczenie w niektórych Oplach jest przykręcony do silnika, przez co niszczą go wibracje. W sterowniku jest immobilizer. Nie wystarczy przełożenie sterownika silnika z innego auta. Kiedy podmieniamy na inny, trzeba też podmienić płytkę immobilizera. Płytka jest pod stacyjką i mieć kluczyk do auta, od którego podmieniamy. Niski stan oleju. W niektórych Renault sterownik silnika zabezpiecza silnik przed zatarciem. Źle założony filtr powietrza. Wystarczy założyć go odwrotnie, a silnik w niektórych autach nie odpali, bo nie będzie w stanie zassać powietrza z otoczenia. 27. Uszkodzona pompa wtryskowa lub opiłkująca, przez co zatkała wtryskiwacze. Trzeba sprawdzić, czy dochodzi paliwo do wtrysków, poluzować nakrętkę przewodu paliwa i zakręcić rozrusznikiem. Czasami może być uszkodzony przepływomierz. Spróbujcie odpiąć wtyczkę przepływomierza i wtedy spróbować odpalić. 29. W Peugeotach i Citroenach awaria przekaźnika od BSI lub zimne luty samego BSI odcinają zasilanie pompy paliwa. Objaw jest taki, że po przekręceniu kluczyka nie słychać pompy paliwa. Nie ma wtedy napięcia na bezpieczniku od pompy paliwa znajdującego się pod maską numer 5. Jest to sposób na szybko. Połączyć bezpiecznik pompy paliwa kabelkiem z innym bezpiecznikiem. 28. Niski stan paliwa. Wskazówka poziomu paliwa baku pokazuje prawidłowy stan, że jest paliwo, ale może okazać się, że wskazówka fałszuje. Może już nie być paliwa, pokazuje rezerwę. Nie zaszkodzi dolać 5 litrów i sprawdzić, czy odpali, jeżeli jest to benzyna, a jeśli diesel, to dodatkowo trzeba go jeszcze odpowietrzyć. Tryb awaryjny w skrzyni półautomatycznej EasyTronic, Opel Corsa, Ford Fiesta, Honda Jazz
Będą kontrolki na zegarach, ale nie będzie kręcił w ogóle rozrusznik, kiedy zużyją się szczotki na aktuatorze skrzyni biegów. Miga wtedy literka F na zegarach. 29 dotyczy BMW. Uszkodzona klema IBS Intelligent Battery Sensor na biegunie ujemnym akumulatora może uniemożliwiać odpalenie silnika. Skasować błędy klemy IBS lub odpiąć niebieski kabelek od klemy minusowej. 32. Przepustnica w benzynie. Zablokowana przepustnica. Zdjąć dolot i sprawdzić, czy otwiera się przepustnica. Nie zawsze widać otwieranie się przepustnicy gołym okiem. Można przełożyć papierosa i sprawdzić, czy silnik zasysa dym z papierosa w czasie odpalania. Powinien zasysać filtr powietrza. Może być uszkodzony czujnik położenia przepustnicy. W niektórych silnikach jest on zintegrowany z przepustnicą. Uszkodzona wiązka przepustnicy zdarzała się np. w serii 1. Może pomóc reset przepustnicy. W starszych autach może być też zerwana linka do gazu. W silnikach M52, M54 BMW może być zablokowany regulator obrotu biegowego, zwany w innych autach po prostu silniczkiem perkowym w pozycji zamkniętej. On po wielu latach eksploatacji brudzi się i to wahadełko w środku zaczyna się blokować i utrudnia pracę na wolnych obrotach. Numer 33. Brak iskry na świecy. Wyjąć świecę, poluzować na metalowej części silnika, położyć na metalowej części silnika i sprawdzić, czy świece mają iskrę. Jednak kiedy uszkodzony jest czujnik położenia wału, to sterownik może nie podawać iskry na świecę. Numer 35. Zatarty silnik lub brak lub niski stan oleju i wtedy rozrusznik nie ma w ogóle siły kręcić silnikiem. BMW uszkodzony system zmiennych faz rozrządu VANOS może powodować trudności z odpalaniem. Można odkręcić przewód przy wtryskach i tam powinno być paliwo pod ciśnieniem. Numer 37. Uszkodzony czujnik zbierający impulsy z koła zamachowego. Zdarza się to czasami przy wymianie uszczelniacza wału. To były przyczyny, które spisałem przez dłuższy czas, zebrane też z własnego doświadczenia i ciekawy jestem, jakie wy mieliście tutaj problemy z odpalaniem, co było przyczyną i jak się udało to rozwiązać. Myślę, że takie komentarze pomogłyby też innym użytkownikom w problemach z odpalaniem swoich aut.